Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LFS'de korna sesi değişimini göstereceğim. Evet arkadaşlar, internete giriyoruz. Ben Godfather korna sesini indireceğim. Evet arkadaşlar, yamayı indir diyoruz. 10 saniye bekleyin diyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ve indiriyoruz. Arkadaki ne ki? Evet arkadaşlar, inmiş. Şimdi bunu masa üstüne atalım. Ondan sonra LFS'ye gelelim. Data'ya giriyoruz. Buradan sound buluyoruz. Bunun herhangi korna sesini açıyoruz. Sound'a giriyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. RAR şifresi şurada yazıyor arkadaşlar. Şurada. Gördüğünüz gibi şurada RAR şifresi yazıyor. Bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi LFS'nin buraya geliyoruz. Yapıştır diyoruz arkadaşlar. Kopyala ve değiştir diyoruz. Ondan sonra LFS'ye giriyoruz arkadaşlar. Evet. Tek kişilik. Evet arkadaşlar. Pardon, bu korna ses değil. Evet arkadaşlar, korna sesimizi yükledik. Diğer korna sesleri yükleyeceğiniz zaman da böyle yapacaksınız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.